Wat schall dat? Sühst du denn gor nich, dat ik Zeitung lesen do? Dor is nu keen Tiet för. Haal mi lever mal de veer Brootkörv her. Woso schall ik denn veer Brootkörven halen? Ik denk, de Lüüd kaamt bloots to'n Kaffee. Ja, ik bruuk een för de Berliner. Un worüm mutt ik denn alle veer halen? Wiel ik nich mehr weet, wecken us Tant Lina schunken hett. Na, un dat is doch egal. Nee, dat is nich egal. Du weetst doch, wo egen se is, wenn dat üm ehr Präsente geiht. Dat is mi doch egal. Ja, ja, nu is aver genoog. Hool op. Du, ik will dor nix mehr von hören. Dor büst du noch veel to jung för. So, aver to'n Arbeiden bün ik nich to jung. Apropos Arbeiden, du, wi wullen doch tohoop den Disch decken, ne? Gah du mal hen un kiek na'n Kaffee. Ja, ja, so warrt man lästige Lüüd los. Viel Spaß. Opa, de is jüst so stuur as du. He will eenfach nich rutkamen. Nehmt em sien Gebitt weg. Denn löppt he achter di an. Happy Birthday. Nanu, is se gor nich dor? Nee. Ik heff seggt, se schall in de Kamer töven. Birgit hett ehr jüst rutbrocht. Dor is dat doch veel kommodiger för ehr, ne? Mien Gott, wat för en schöne Torte. Dat is en Herrentort. Herrentort köönt aver ok Damen eten. Ik gratuleer Se recht hartlich to'n Geboortsdag. Un Se sünd vondagen 75 Johr oolt worrn. Ik kann nich klagen. Dat freit mi aver. Ik bün vondagen 75 Johr oolt worrn. Is dat nich schöön? As Se meent. Gesund blieven, dat is 't, nich wohr? Un nächst Johr, denn weer ik 76 Johr. Ja, dat wüllt wi doch hopen. Un nu de Witze, Börgermeister. Jo. Mal kieken, wat hebbt wi denn noch so? Jo, jo, hebbt wi denn. Seggt Se doch mal even: Postbote ohne O. Psst, bitte. Dat is doch verkehrt. Briefdräger. Ik help Se in Bett. Dor is en Buddel in. Ach, ik heff doch en Buddel in Bett. Wat hebbt Se in Bett? En Warmbuddel. Ach, dat stimmt doch gor nich. Un wat kunn in de Buddel woll in wesen? Benzin. Pur Lecithin, flüssig is dat. Dat kann de nich, de suppt dat op eenmal ut un ik mutt dat denn utbaden. Un du, Luise, du kannst di nu in alle Roh sülvst verwirklichen, du. Adiós, amigos.